Pesait près d'une demi-tonne. Il n'eut même pas tenu debout dans une cabine de téléphone. La grenouille, grosse comme un petit œuf, pensa « J'ai besoin de personne pour ressembler à ce gros tas. » Un peu d'air pur dans les éponges et je me sens enflé déjà. N'ai-je donc point, ma petite sœur, atteint le gabarit superbe de ce gros rumineur de foin ? Des proportions suis-je encore loin de ce vulgaire mangeur d'herbe? Tu n'y es pas du tout, Madelon. Elle s'appelait Madelon. Tu n'as pas, il s'en fout, la grosseur d'un melon. Regardant défiler ces poissons trop minables, il attendait que passe un monstre formidable. Perdu dans son espoir d'une prise de taille, en guise de brochet, il tirait des chaussures. Et même du 44 avec une sauce à l'ail, quand c'est dans l'estomac, c'est pas de la confiture. Finalement, à défaut de ramener Moby Dick, il sortit un minable escargot rachitique. Moralité, si la jolie rouquine ne veut pas venir à la noce, prends toujours sa copine, même si c'est un sac d'os. Près de moi, tu crains rien. Je serai le rempart entre toi et l'ennemi. Si le moindre Locdu vient te chercher noise, je prendrai tes patins. Pour devenir ami, la solidarité n'était le point la base. Mambo. D'amitié qui faussa leur rapport en laissant un vivant, l'autre quasiment mort. Moralité, quand sardines et baleines font joujou dans la baille, il y en a forcément une qui paume ses écailles.